Ma bi xêr, ma bi xêr, şar ma û ercîyayê ma bi xêr. Ewro ma waşt yew binê program ganî neşir bikir, tor şar xwu ya binê zon xwu qise bikir. Meyman program ma ewro edebîyatçî ma û ercîyayê, qedir qîmet nuştox ma û ardixwan Huseyîn Duman o. Û oncî meyman ma û ercîyayê senatkaro delal Musa Bakî yo. Musa Bakî yew binê karê yî bi, saet 9:30 de yen. Husên Xoca zî nika ame, ez bigîrê. Xoca, ti xêr amê, şond ma bi xêr. Xêr ma de bo, sewa to xêr bo. Sewa to xêr bo. Sewajme, yanî sarê ma rê kî roza rinde bo, sewa rinde bo. Sera rinde bêro, raştîye, haştîye, xoserîye, dostanîye, birayîye bivo. Sewajme îşte, îson gene rindîye biwazo, hen nîyo? Henî yo, henî yo. Beno ke beno rind, beno, beno rind. Ege çi rind o, rind banyo, ci ra beno rind, ege çi xirab biyona, bena xirab. Înşallah, înşallah yanî. Eke eve wastena ma, wastena ma ser çi beno rind, rind bo. Ma ça xiravînîye biwajîme, ma kesî rê xiravînîye nêwazîme. Nika program, yanî mesela program çi o? Sewa xêr sima rê vana, înca sara to rê kî vay sewa xêr bo. Çinay ser o qesey keme, Macir bira? Ez hes kena xocê min o ercîyayê, yew binê, manîk, ma kotî mangî asmê Gaxan, îtîqatê ma de namê ina asmê tira ci ra vanê asmê Gaxan. No semeda ma hes kenê yew binê persanê cenabê to bike, ti domantê to welatê ma de bîyê pîl, uca wendo. Bi xusî mintiqayê Dêrsim de şarê ma hima zî Gaxan bimarek keno. La hêtî ma Depe, yanî Qereqoçan ci ra vanê, ê zî hetan 1988 de welat de bîya. 88 de mi Kal Gaxanî viraşte, eya pey ez şîyo xerîbê, xerîbê zî ma nat weta viraştên, ama sê îtîqatê xo yê vêr ma neşkey kîyanî vînî rê şî beron eynî bikurê, ma vaj kal amo, Kal Gaxan amo, geştê xo wazeno, şima yî se kenê ma bigîrên zerre, ma geştê xo wazenê, yanî geştê xo payımızı, yani hakkımızı istiyoruz ya da işte hediyemizi istiyoruz. Ma geştê xo wazenê ma vatên. Mi hes kerdê, yanî sey otantîk, cenabê to, emrê to, inî gure de bes o seva ku ti vercê şarê ma sinî Gaxan bimbarek kerdêne. Jo binê malumat, malumat herhalde erebî yo, bidê ma, bes vercê ey zonayene vaz, zonayene. Zonayene xo. Yanî, verê ey ez hes keno. Malumat ver ra zonayene vazîme. Yanî, çike zoneme o. Malumato ke vano o. Yanî, arabkî ki sene zono, jêde ki ewk, yanî, çiqaş zengin o, çiqaş qesey ma ra gurete, çiqaş ma yinu ra gurete, a ki hona belî nîya. Ma zonê xo rê wayîr nêvejayîme, mal milkê xo rê wayîr nêvejayîme, sar berd kerd milkê xo. Tabî nika her qese, îşte eke ame kamî zon ra ke ma hesno, vame o zon ra o, halbukî xeletî ya. Mesela tirkî de vanê tabîro xelet, tabîrê galat vanê, tabîrê galat. Yanî tabîro galat zonê ma o, xelet o, tabîr o. Yanî ma ke en zoneme ke zîvna zonu ra gureto, no zonê ma ra gureto ama sar ci rê wayîr vecîno, ma ci rê wayîr nêvecîme. Çinay rê ke wayîr vecîna o milkê to yo, malê to yo. Çinay rê ke wayîr nêvecîna yê to nîyo. Ya ki rozê yena to dest ra vecîno sono. Nika to ra Naye vajîme. Xoca Ercîye, ene dönem peyîn, ma van bu son dönem, yanî Zazayê ma Sarcon von dönem peyîn, bu son sefer, son dönem. Yanî yo vatê mi esto, ez vana ki, yanî eger ki Ereb, yan ki Fars, yan ki Tirk ame erdê ma, ma vacî dest dawo ser, mutlaqa kulturê ma o zaf kuekê xo esto, xwere do, mutlaqa ma ra zî tey çî bêrde, têne narde yanî, ma ra tê nardo, berdo yanî. No semeda ez heq dono tu, yanî beno ku vatê ma bê. Yanî ke mesela çi wa? Mesela na wa, nika roştberê, sinatkarê miletî ke sar rê xismete kerde, sar kî zololîya xo xo vîra keno. Yanî aslê xo, zagonê xo xo vîra keno. Yê ma kî henî yo, yê ma problemê ma zagonê ma nîyo, problemê ma tarîhê ma nîyo, problemê ma welatê ma nîyo, yanî cografya nîya, tarîx nîya. Problemê ma roştberê ma yê, roştberê ma sarê xo rê roştberê nêkenê. Zîbna cayî rê gureyêne, ya kî xusîsî xo rê gureyêne, xo rê ke gureyay, tabî her kes xo ra gore ju qelfa ano ver, vano no hetê mi ra o, no hetê mi ra nîyo. O waxtî ke fikir mikir beno vînd sono, fikir werte ra nêvejîno. Yanî ama naye kî vajîne, yanî hal wisilê Zazao jê virên nîyo. Nika her ca de Zazakî ser o, zagonê Zazao ser o, tarîxê Zazao ser o milet gureyêno. Yanî mi kî na xusus de di kitabî nusna, îşte Zaza Kültür Oluşum Süreci ve Özellikleri, jü kî Zaza Tarihi. Ama roştberê ma na kitab nêwanenê, dedikodu qarte qurte vanê, qarte qurte kenê. Yok, na nustox hetê ma de nîyo, na nustox nîyo, kam de qesey keno. Xo rê têwerte de benê qelfe qelfe, ma kî têwerte de nata bota erzenê. Raşt a, wexto jo xerîb, jo keso xerîb, raşt yan çewt, seba Zazan, jo çekû nuşto, vanê falan kesî ona nuşto. Fikrê to ke çin o, felsefa to ke çin a, qet wayîrê nêbena, rasta xo na wa. Nika na hama meste milet pers keno, zonena? To ra vajîne ya. Milet êndî, Zazay êndî uşt pay, ez 20 serr o, tam 20 serr a Zazakî kitav nusnon. Êndî, yanî hama hama ameyî têlewe, her kes ma kam me, ma se keme, jüyên ra pers keno. Meste kî nîya pers kenê, vanê ke, yaw ma qîmet da to. Ma ti kerda serdarê komele, ti kerda serdarê partîye, ti kerda zonaxê ma, qîmet da to. Ma honde nata bota îşte to rê xismete kerde. Kuya na xismeta to? Xismeta to kuya? Meste bîro pers kenê. Eke pers nêkenê, na milet xo ra beno vînd sono, ez to ra vajîne. Mileto ke mesela xo ser o roştberê xo ra hesab pers nêkeno, o milet binê lingu de sono, haqa xo kî henî ya. Haqa xo kî henî ya. Nika Zazay, yanî Zazao de nîya de tayê Aravu ser o gureyêne, tayê Tirku ser o gureyêne, tayê, sa vajîme Soranu ya kî Kurmancu ser o gureyêne, tayê Ermenî ser o gureyêne, ama eke amey zonê xo, zagonê xo, miletê xo, î roştber verê xo çarnenê sonê. Nika milet meste nîyon ra pers nêkeno? Pers keno. Aye ca verdîme, nika bêrîme Gaxan. Ma raşt bêrê, vercê ke ma bêrê Gaxan, xoca, eger kî destûr tu esto, ez yo klîbî bidê ver. Eya pê ma, belê. Sifte zê şîye bîya dûrî, nafay zê asme bîya dûrî, nikay zê astarî bîya dûrî. Bîya dûrî, sifte zê şîye bîya dûrî, nafay zê asme bîya dûrî, nikay zê astarî bîya dûrî. Meso, dîyaxê zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyaxê zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Pero payê ma yî sikito adirê dilî, qey moneto astarê sodirî, asmên a qirfito, wa qirfito. Pero payê ma yî sikito adirê dilî, qey moneto astarê sodirî, asmên a qirfito, wa qirfito. Meso, dîyaxê zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyaxê zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyaxê zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyaxê zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Belê, meso. Allah razî bo. Na vîdeo ma seweta Komela Îstanbulî viraştbî. Uza name nêvêreno, vajîme, yanî Îstanbul Zaza-Der rê viraştbîno, ama to rind ke misna ra şêr dîyawno ma, yanî na program de rind bî. Homa rahmetîya xo ci do, pêro xismeta xo esta, pêroyîne tengê dîya, pêroyîne îşte zonê xo rê xismete kerda. Rêça xo zonê ma de esta, aye vajîme. Xoca, Mahmud Tözün Xoca estbi mi, aw kî sirasne, ey bîn kam bî? Yanî Kam? Mehmet Tüzün Xoca ine vîdeo de estbi, mi xelet nêbî. Şima pîya fotoğraf Mehmet Tüzün çin o, Faruk Eren esto. Faruk Eren esto. Nê têde şîyê heqîya xo. Heq cê wertê vilan ko, derv daîm ko, ez na derema peyîn ma şî mezelê ci ser. Mezela kam, Gahançer? Mezela Faruk Erenî. Tamam, Faruk Eren na nêjdî de şî heqîya xo. Sait Altun, îşte Zaza Nuro, Nuri Ataş, îşte nî tabî miletê ma mileto de xerîb o, mileto de, yanî dora avê sinatkar vîyo, zonaax vîyo ama 1500 serre gilê kowu ra fetelîyo. Tabî qedir qîmetê sinatkarê xo nêzoneno, nêzono yanî. Yê ke hen werte de bî vînd şî, yanî gune ma qîmet bizonîme, ma qal bikeme. Belê. Nika Gaxan, Gaxan, ez hes kena sifteyê ke persê Gaxanê ey ver, ewro nîşan bidê. Ha, reklam, tamam, nîşan bide beno. Ene reklamê Gaxan, şewê Gaxan Antalya de ewro ama mi dest qedîya yanî. Ene programı Înşallah, înşallah îşte, Homa beno, paşt dano sima, kar û gurê sima rast sonê. Yanî, arşîv, yanî her daîm lozim o ma rê. Belê. Ma çî mendê, yanî ecêb monenê, vonê Zazay Antalya de yêno pêser, êr zafê eyin mi rê mesaj şawitê. Zaf mesajê rind estê. Vanê se, vanê ma cîr cîran, Heq to ra razî bo. Ey bîn von Allah to ra razî bo. Von tu şarê Dêrsim û şarê Çolîg û Xarpêt ardê pê hetê yew şew de. Yanî Mahmud Ataş, şima zanê şarê Palî û Xarpêt de nişeno ro. Musa Bakî şarê Dêrsim o, şima şarê Dêrsim ê, şarê Sû Farî Ergûn o, xoca û ercîyayê, o honc ma vaj ko, grubê tîyatro, qeflê tîyatro, ma Zaza vat, grub ra vatê qefle. Qeflê tîyatro, şarê Çolîg o. Ma de kî vatene qelfa, qelfa. Qefla ya kî qelfa. Belê. Zaf pê zerweş ê. Ez sewa mecal bib, ez sewa şina Akdeniz, meştê. Sewa şina Akdeniz radyo esta. Ina radyo embazê ke guştarê kenê, rind yo radyo ya. Yanî hem Zazakî, hem Kurdkî, hem Tirkî, hem değiş, halk müziği, üzgün falan vanê ya. Çîya o qede, yanî demokrat a, înşallah şina sewa yo reklam iz dana ya. Yanî xebat Gaxan roj roj ha yina pêser rind şina. Tabî kî ez têne ya, yanî her ca de, ilçe de, ma de şareberan de însan bibînî, înî reklamê vila kerê rind bînî, ama inka ra ez vajirê xeycî jo bine madîye kêmanî, çi kêmanî nimenda. Ez weşen reklam iz do radyo, beno hol. Înşallah beno hol ya, înşallah. Nika na Gaxan, tabî, roşenê Zazaun o. Yanî na welatê ma de, dormê welatê ma de, Îran de, Hindistan de, nata bota, no roşenê ma o, ma no xo vîra nêkerdo. Ça sebebê xo çi o, ça xo vîra nêkerdo? Nika dewe de, dewa ma de mesela mekteb çin o, mekteb, yanî mektebê ma çin o. Tirkî ame mekteb kerdo ra, yanî zonê xo de musnayene kenê, talîm danê. Ama zonê ma de, zagonê ma de mekteb çin o, pîlê ma kî çin ê. Yanî milet ra pers ke ala ça Gaxan, îşte Gaxan de fetelîne, ça roza Gaxan de roşen kenê, yanî kam fikrê xo miletê xo ra vano. No jêde eve zor, eve îşte xayînîye na milet îşte gilê kowu ra fetelîno, gilê kowu ra ke fetelîya, tabî tayê çî xo vîra kerdo. Onca kî roza Gaxan ke ame dewe de cenc kotene ra têdime çever çever fetelîyêne. Jü cenc îşte kotene qilixê kokime, loye de kî jü kî cenika kokime, cenika kokime pê destê çeneke guretene, îşte mordem kî pê destê lazek guretene, çever çever fetelîyêne. Çi kerdene are? Berdene çê de potêne, îşte pîya werdêne, xezelîyêne, çike pey de mend ca verdêne şîyêne. Odetê ma nîya vî, nika Gaxan çi vawo, yanî Kal Gaxan, Kalo Gaxan vanê. Nika onca kî Dêrsim de kay beno, kay kerdêne. Kalo Gaxan, yanî Alik Fatike vanê, çay ca de kî vanê Kalo Gaxan. Kal waxtê Urartuzu de namê Haqê pîlî yo, Homayê pîlî yo. Yînû ra vanê kal. Yanî dima kî îşte Kal Kek, Kal Mem, Kal Ferat, Kalo Sipî, yanî Kalo Sipî, sifatê, şifetê Xizirî yo. Uza ra yeno. Na kal, zonê zagonê Zazau de zof şifeto de berz o. Yanî ma nika vame Ella, vame Haq, vame Homa, o waxt kî îtîqato pîl de namo pîl kal o. Hatta haldî vanê ya kî kaldî vanê. Uza ra tabî na fikir ma rê mendo, xora Urartuzî kî welatê ma de bîye. Pekî, nika hoca, seba ke embazê bîn bizanê, Urartu kam î yanî? Urartu vaton tu va, vati vîyerto? Urartu, yanî tayê kalikê Zazaun ê. Yanî virênê Zazaun ê. Mîlat ra avê 1200 serre, mîlat ra avê 800 serre, mîlat ra avê 600 serre, hatta 600, hatta waxtê Medo, dewleta Zazao Urartuzun a. Urartuzî yê yanî. Urartu yanî kalikê kokimê ma Zazon ê. Tabî, tabî, tabî. Yanî heto jû ra o xora kitabê mi de kî mi nusnavî, jû zonax vano ke honde ke Urartuzî sima nas nêkerd, Akamenuşî kî nas nêkenê. Yanî Persû kî sima nas nêkenê. Odet û wusîlê Urartuzû saraya Akamenuşî de dewam kerdo. Yanî guna aye kî bizonîme. Nika jû nîyajnî wake bîye ma de. Yanî nîyajnî wake, ez van nîyajnî wake, tabî mêrde nîyajnî wake apê kalikê mi bî. Ez o waxt domon vîne, yanî zof, yanî vazê ke 5 serrî de, 4 serrî de ya kî 6 serrî de vîne. A kî bonê yînû kî lê bonê ma de bî. Soder ke hona ke tîj nêvejîya, çê ra vejîyêne, amêne, mineta xo kerdêne, amêne çengê cunî, tîj ke vejîyêne, îşte mineta ke ma zoneme îşte, xalo warezay de, ded û birazay de, vergê yawanî de, îşte motaj de, eke mend çîyê ke ma de, a mineta xo vera tîj kerdêne, zonena. Soder tîj ke vejîne, ay îşte mineta xo kerdêne, tîj rê kerdêne. Yanî nîya vajîme, zagonê Zazau de jû terîm esto, jû terîm. O kî asanîye. Asanîye. Asanîye zonê ma de zof tabîro de muhîm o. Asanîye nika raştîye vajîme, ya kî tayê ca vajîno, hakîkat vajîme, hakîkat. Namê hakîkatî asanî ya. Aslê xo asanî ya. Hona Zazakî de na tavîr qesey beno. Vanê ke o mordem asan nîyo. Yanî ey rê tîvar meke, zerarê xo yeno to rê. Nika na asanîye de, felsefe asanîye de, na asanîye felsefe Zazaun a. Yanî nîya vano. Ti ama dîna, Heqî, Homayî aqil do to. Ti sirrê ewrenî, sirrê dîna, sirrê îlahî eve aqilê xo, eve zonayena xo veze werte. To ke o vet werte, ti wastena Homayî ra gore weşîya xo ramena. Yanî çutir beno? Nika roze ya kî zeman ya kî waxt, kamcî qese vana vaze, eve roştîya tîj tayîn beno. Eke tîj nêbîyêne, tîj roştîya xo dîna nêdêne, ma de nê roştî bîyêne, nê roze bîyêne, nê kî zeman bîyêne. Virende coka kokimunê ma verra tîj mineta xo kerdêne, nîya dua kerdêne. Dua tenê kî derg a, nika Mîkaîl Aslan kerda muzîk veta, tabî o kî rind a, ama îso gune felsefe naye bizono. Mileto ke felsefe xo çin o, raa xo nêvezeno, aye vajîne. Gune milet ke felsefe bibo. Felsefa Zazao asanî ya. Yanî raştî ya. Yanî hakîkat o, yanî gerçek o. Gerçek çiva o, eve aqilê xo, eve zonayena xo sirrê dîna bimise. Çike esto, sirrê weşîye bimise. Naye ra hereket kerdo, waxtê Sumerî ra nat, serre çond rojî ya veta werte. Morda veta werte. Vato ke serre 365 roz a. Dima kî nîya hesab kerdo. Her asme 30 roz a, beno 360 roze, ponc rozê kî rozê Homaune yinu rê minete kerdena, beno 365 roze. Na 365 roze de qe ju roze ero roza bîne nêsona. Mesela, Newruz de sewe ve roze ra, tarî ve roşt ra têdust derê. 12 saetî yê. Ama 21 Gaxan de, yanî Aralık 21 vajîme, 21 Gaxan de tarî en jêder o. Hama hama 15 saetî yo, roştî kî 9 saetî ya. Hama a roze ra dot tarî derg nêbeno. Ey ra dima êndî roştî bena derg, na kî Zazau rê roşen a. Êndî tarî çin o, êndî xiravinîye çin a, êndî vêsanîye çin a. Êndî dîna bena germ, dîna bena roşt, dar ber beno kewe, îşte heywan, tayr tuyr êndî halen virazeno, îşte biz, bijekê bizu benê, îşte vorekê mîyo benê, gukê mangu benê. Ma sit ceme simeme, îşte ci ra toraq virazeme, most virazeme, ci ra pendir virazeme, îşte êndî beme mird. Yanî îson motazê ewk tavîyat yo, nika tavîyat de ke çîyê werdene çinê bî, îson çutir xo weyîye kero. Coka ma na roze roşen keme. Belê. Na roze, yanî 21 Gaxan de gune Zazayî her ca, kot ke Zazayî estê, kot ke milet Zazakî qesey keno, kot ke milet Zazakî qesey keno, uza 21 Gaxan de roşen vo. Nîya ju ca de, di cay de nêbeno. Ama naye zoneme ke, yanî Zaza virende visonik o, aye vajîme, personik o. Yanî name xo nêvano, zonê xo nêvano, qalê xo nêkeno, ama qalê sar keno, sar rê zof cesur o. Xo rê nêvano. Na rîwal ra nîya vajîme, gune roştberê Zazao tenena cesur ve, tenena zonax ve, tenena avê vejîyê ke milet bêro pêser. Mileto ke roşenê xo nêzoneno, milet ke roza xo ya bimbareke nêzoneno, yê milet çutir têlewe de vindarnena? Nika meste bîro, îşte serê serre ke ame, nata bota unca zirçenê. Yahu İslamiyet'te yılbaşı yoktur. E, yoktur, çin o tabi. Çin o. Ta hesab xelet o, coka çin o ya. Nika nîya vajîme, Arab serre hesab kerda 354 roze veta. Nika yê ve vatena xo serre dêm danê sonê 354. Yê Heqî qewil nêkenê, yê Homayî qewil nêkenê. Nika ya vatena Homayî rast a, ya vatena Arabû rast a. Kamcîye rast a? Yê ma kî henî yê, yanî hetê ma de kî kunê ra yîno dime, hen sonê. Halbukî Zazayî zonaxî yê, Zazayî sinatkarî yê, Zazayî demokratî yê, Zazayî ewk nîyê, fanatîk nîyê, yanî keş tever nêerzenê. Zazayî pêrodayene ra has nêkenê. Zazayî ver ra nika gureyenê, kar gure xo der ê, anê ver ke, pîya barê kenê, barbar nîyê mesela. Barbar na qese kî, na qese kî Zazakî yo. Nika pers kerê vanê barbar Zazakî nîyo. Ya vatêne borbor, borbor. Jû ke zirçenê sar de dêne poro, ey ra vatêne no çi mordemo borbor o nîya. Barbar uza ra yeno. Belê. Hetê jû ra kî nîyaro, to ra aye vajîne. Heyra Eke Ahmet, sê derya, hanî vanê çözümleme yanî, ti kenê, heqeten keşka eka bi sedan, bi hezaran însanan bibînê, sêr bikerdê. Ama programê ma şênê YouTube, şênê Twitterê, însan cuwa pê zî xêrek sêr kên. Eka ez jo vîdeo biyarê, Bakî rê link bişawe, Musa Bakî amo ma sêr keno, ez ey rê link bişawe, o zî biyarê ma rê kilaman vace, ma dewam kenê. Beno, beno. Belê. Îson qesê xo vazo. Qesê xo rindek vazo, qesê xo rindîye rê vazo. Mi Ap Feqîr ra pers kerd, va ke, Apo, ma lawikî yê tu ya? Ey va ke, yê mi nîya. Yê to ke nîya, yê kamî ya? Nêzona. Ap Usiv loye de ronîstaye vî, ey çim sikitê ra mi, mi zona ke Ap Feqîr sermayeno. Mi qese kerd derg. Apo, gos nana ero mi, mesermaye. Qesê xo rê, şuarê xo rê, lawika xo rê wayîr vejîye, cenzu rê qesî bikerê ke vîn mevê. Ap Feqîr unca va ke, nê, nê, porre yê min a, hama na yê kamî ya nêzonon. Ya Pakilî ya o waxt? Nêzonon. Ey xo ser nêgurete, hama fikrê ma de Ap Feqîr ser ro mende. Kamî ke vata, Haq ci ra rajî vo. Vanê, Mileto ke sayîrê xo, nivîstoxê xo, bîlanê xo çin o, milet nîyo. Hardo ke sayîrê xo çin ê, nivîstoxê xo çin o, bîlanê xo nas nêbenê, milko bêwayîr o. Musa Baki, Musa Baki, xêr ama, xêr ama, xêr ama. Derza, tu xêr ame. Telefon xo on. Vengê to zaf nîyo bira. Ti eşkên telefonê xo ona ro. Ona ro. Ona tepî. Heh, ona ekran rind o. Ona ekran rind o. Ha, nîya. Nîya rind o bira herhalde. Veng peyser yeno ya. Diğer numara, diğer numara te cihazê pê. Ez mîkrofon cadîm. Tamam. Tamam. Ez mîkrofon xo zî kem ke. Ya, Mazlum, Mazlum. Sima program devam kerê. Veng peyser yeno. Musa Baki. Mîkrofonê xo cadîm. Mîkrofon, veng nîno ha. Tamam, tamam. Veng yeno, anî çî yeno, veng tepîya yeno, veng zimeno, zimen. Peyser yeno, yanî. Peyser yeno. Ka veng yeno? Ve embaz mesaj nusno, vano ke, Zazay vano barbar nîyê. Mi qesûn yanê xo ra nêvato. Mi va ke, barbar qesê Zazakî yo. Ama tabî Zazawu barbarî ra zof, zof, yanî Areb barbarî yo, Kerkûkij barbarî yo, Moğolî barbarî yo. Ama na program nêbeno, peyser yeno. Na telefonê mi ra înbeno, telefonê mi ke bağlamış bî, veng peyser sono. Tamam, nika mi qesê xo bas kerd. Mîkrofon cada. Tamam, Mazîr bira, qesê to der o. Vengê to nîno. Mazîr, vengê to nîno. Xoca, ti qisê xo, vatê xo tamam ke, Musa Bakî alwazê vengê telefonê xo birnawo, aw semedê yanqî çin o, yanî nizimîyeno onka. Vatê to esto, ti vace. Yanî vatê mi tabî nêqedîya, vatê mi zof derg ê, yanî. Aw wext ma se kerê? Xêr xo, aw wext ti telefonê xo, mîkrofonê ey bigîr wa Musa mar, bira mar, çond heb kilaman vace, ma aw qid tawim ke. Beno? Peki, hem va ke xo ra beno, ez mîkrofonê xo cadan. Tamam, mîkrofonê xo cade. Tamam. Musa Bakî, vengê mi yeno tu, mîkrofonê xo ake ma. He, nika kerd ra bira, vengê tu yeno. Tamam. Tamam. Ti ma rê kilamê xo dest bike. He, nika sima rê kilamê xo. Vengê mi zimîyeno. Ez mîkrofonê xo gêno, tamam. He, bira. Vore kerdo piro lime, vorena giran giran. Rindekenya to zor kerda, wiy melê melê, aqilê to sarê mi ra, aqilê to sarê mi ra. Rindekenya to zor kerda, wiy melê melê, aqilê to sarê mi ra, aqilê to sarê mi ra. Verê bonê pîyê to de, melema mi sona şîye. Vanê to ez zavêrê dûne, wiy melê melê, soka zonyê mi şîkîye, soka zonyê mi şîkîye. Vanê to ez zavêrê dûne, wiy melê melê, soka zonyê mi şîkîye, soka zonyê mi şîkîye. Kot mi ra ra Pilemorîye, rayê ma verê nêvejîye. Mi va şêrî diyarê melema xo, lemin lemin, vorê vorê rayî cêrîye, vorê vorê rayî cêrîye. Mi va şêrî diyarê melema xo, lemin lemin, vorê vorê rayî cêrîye, vorê vorê rayî cêrîye. Wes be bira. Vore kî hên vorena, zerrê mi to rê vêseno. Key ke ti îtka ra şîya, ez bê to mendo teyna, teyna ro. Key ke ti mi ra şîya roya, ez bê to mendo teyna, teyna ro. Ax Selvê zewlîyam, dez royem zana mi. Ax Selvê zewlîyam, dez royem zana mi. Ma ser o hewre şayê, rewala mi vînî kam. Ma ser o hewre şayê, rewala mi rindê kam. mi sero bîya tarî, rindeka mi, vîlîka mi. Ez heyranê porê şayî, to dim ra koyî rijîyayî, rijîyayî. Ez heyranê porê şayî, to dim ra koyî rijîyayî, rijîyayî. Ax Selvê, sewlîyam dez royen zana mi. Ax Selvê, sewlîyam dez royen zana mi. Ma sero hewre şayê, rewala mi vîlîka mi. Ma sero hewre şayê, rewala mi rindeka mi. Can, can. Can, can. Çi vengo wes o, çi vengo wes o, çi şîrove, yorumo rind o. Wes be, ti ma rê çend kilam dewam ke. Ez mîkrofonê xo qefilneno. Qefilneno. Vîlik to vîlika, zerencan veyvika, derdê to çi wa wo, rozê ma rê qesey bike. Hardê na keysano vîlika mi hêgayê, ju boros meşero, tulke vêsayî. Hardê na keysano vîlika mi hêgayê, ju boros meşero, tulke vêsayî. Vaze xo eşto darde, veyva çê babayî. Vaze xo eşto darde, veyva çê babayî. Berbena jîvena cênîya babayî. Vana hîrê veyve ma bî, hîrê min a rozê şa bî. Hardê na keysano, vîlika mi gavano, ceneza vîlika mi gurete, wertê Dêrsim ro berde. Hardê na keysano, vîlika mi gavano, ceneza vîlika mi gurete, wertê Dêrsim ro berde. Va berbîyo yeno, saneno biska zerde, telî bisku dem dano, ano dil ve serde. Va berbîyo yeno, saneno biska zerde, telî bisku dem dano, ano dil ve serde. Berbena jîvena cênîya babayî, vana hîrê veyve ma bî, hîrê min a rozê şa bî. Berbena jîvena cênîya babayî, vana hîrê veyve ma bî, hîrê min a rozê şa bî. Dem sodir o, uy de urze, urze, Heyderem sodir o, sarê xo wedare, derd gino mi ro. Sarê xo wedare, derd gino mi ro. Uy de meke, meke, law zalim meke. Uy de meke, meke, law zalim meke. Hem Seyderê mi mebene, o xona jû keko goyî. Hem Seyderê mi mebene, o xona jû keko goyî. Torinde bî veso, kowon ra cêro. Torinde bî veso, kowon ra cêro. İstanbul'a têlê amo, gereke cenazayê derê mi bêro. İstanbul'a têlê amo, gereke cenazayê derê mi bêro. Uy de meke, de meke, law zalim meke. Uy de meke, meke, law zalim meke. Hem Seyderê mi mebene, o xona jû keko goyî. Bira cira, ez sima ra jûya bîne vajî jû kilam bîrê. Ora dime xatirê sima biwazî. Beno? Bira çira kewt ra cencîna xo ver. Cemat bîye to ver va meymanem sono. Hard û asmen teyr û tûrî veng dano. Merdena to merdena mi ra verano. Hard û asmen teyr û tûrî veng dano. Merdena to merdena mi ra verano. Yeme some na dîna ra tek some. Yeme some na dîna ra tek some. Ez serva to na dîna de bîyo lal. Ez serva to na welat de bîyo kal. Heq adiro na dîna ro bivesno. Xortê ma verde kişte zerrê ma dezno. Ez derdê xo ser derdê gina nêzano. Kila zerrê mi belka nika welatî dî wesayno. Ez derdê xo ser derdê giran nêzano. Kila zerê mi nêzon çitur bisayno. Yeme some na dîna ra tek some. Yeme some na dîna ra tek some. Ez serva to na dîna de bîyo lal. Ez serva to na welat de bîyo kal. Bakîya, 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 Sima wes be bira. Waştê estê, waştê estê, vanê ki, peki, peki, kilamê Vengê to zaf nîno bira, rê ra vaze. Reportajê tu de, peki Zazanê Veroj, ya da kes. Var mı yani? Var mı yani şarkı falan? Kancî kilamî? Şarkıyla öyle. Yani mesela merkez ve şivesinde var mı? Şivesinde var mı öyle bir? Merkezde? Merkez Zaza, merkez Zaza var mı? Ya da güney, ya da güney. İşte okudum Zaza da Dersim Mamikî merkez, o bölge. Mesela şey o, bir Xidir Emmi mesela o bölgede işte Mamikî. Belê, belê. O yani kilam olarak soruyorsun değil mi? Kilam olarak soruyorsun herhalde. Vîlîka mi, Vîlîka mi merkezindir ya. Ha, Vîlîka mi merkezin. Mamikî. Tamam, Heyderê mi şey değil mi? Heyderê mi Hozat bölgesi, Zeynep Karaman'a ait. Hüseyin Doğan'a Heyderê mi söylemiyor mu? Farklı bir şey. Evet, biraz Hüseyin Doğan'a söylüyor, ama eserin gerçek kaynağı şeydir, Zeynep Karaman. Tamam. Tamam. O da merkez, o da merkez şivesi. Evet. Evet, kesinlikle. Ben de orada fark ettim yani. Yani biraz Hüseyin Doğanay aslında merkeze yakın okuyor. Tabii, çok yakın. Tabii, çok yakın. Evet, evet. Yani o arkadaşlar, Baki arkadaş, sanatçımız gerçekten çok güzel, çok güzel besteleri okudu. Maalesef ses yapı yapıyor. Musa Baki aynı zamanda Gavan Gecesi'nin katılımcısı. Son bir şarkı söylemek istersen dinleriz. Yani olur biraz. Fide olabilir. Fide merkez biliyorsunuz. Tamam. Fide zan en son. Fide lawika xalê min. Ha, ya. Pa Zapun. Pa Zapun. Hüseyin Hoca, tiz mikrofonu. Ya vengê to xirabin yeno, Macir bira. Ha, telefonê mi ra kerra vengî yankı keno. Nika, ma nika ke ez xebetan keno. Werte nêzoneme ke se vano. Tamam, ez mi Here Fide, Fide, Fide. Here Fide, Fide, Fide. Xizir to konet ve mi de. Xizir to de ya ve mi de. Çi qusure Fîda mi esto, çi qusure Fîde mi esto, biyarê malê pîyê mi de, biyarê malê mi de. Pîyo kokim vano go biko, sima ke gos nano goro mi, na fîde ra dûrî vindê, na fîde ra dûrî vindê. Paza puno, paza pulo, paza puno, paza pulo. Îdam golê ordegno, îstasyonê Leylegno. Heqa dire milî wedaro, heqa dire milî wedaro. Mile derdê ax bênîno, mile derdê ax bênîno. Yema yema ax bîn çino, yema yema ax bîn çino. Fîdam jû qatiro kiro, eve dest û di gulano. Fîdam jû qatiro kiro, eve dest û di gulano. Ti zaf bicî. Ez qise bikim, vengê mi şeno. Homa razî bo. War bê bira na saate. Etya de, etya de. Vatena sima esta mi ra? Sewa to xêr o. Soa sima xêr bo. Xatir be sima. Oxir xêr. Bimane weşîye de. Yanî sarê Zazaw sinatkarî yê, gîtarî çi rindek amo hure, amo têhure. Ama lawikê ma, kilamê ma têde ebe dez vajîne. Zof zulum dîyo, zof zor kerdo sarê ma rê. Saro fiqare tabî ebe dezê xo vano. Werte de nîya lawikûne haskerdene ke vake kî îşte îson de keyf yeno. Belê. Tabî mile pazapun axpîn wazeno, axpînîk çin o. Yanî qolind wazeno, qolind. Axpîn bide mi, fîde bere vano ama axpîn çin o, se keno. Xoca Erce, ti dî zonê ma çi rîtmîkî pêrû, enstrumantê dinyayê de evrenselî çik estê gerdûnî, pêrû zî zonê ma de, qirikê ma de pê şina. Yanî ma mesela ma vajî kî sê tirkan nî, tirkan heta 1980 dî zor, zor, ti dî bo zar zor erebeskî ardî xo mon. Sayê, ma vaj, Sezen Aksu zî pop muzîk ardî xo mon. Yanî eya ver de pêro halk muzîk vore zonê muzîkê ma bî yanî, girtlaxê ma bî, qirikê ma bî, kulturê ma bî yanî. Ama zonê ma her ca de Îslam ra avê ma de sinatkarîye zof a. Roza ke Îslam amo, îşte tayê çî ma rê kerdo tomete. Mîsal Koyo Berz kitabê xo de nusneno, vano Hetê ma de niqara cinitene, zurna cinitene, îşte dol pirodayene falan. Têde nîye ewk yanî, nîye tometî bî, nîye yasax kerdî vatene. Ju îşte erbane cinenê, erbane. O kî mewlid wanenê coka o. Yino rind zonena. Hekata Rençber Azîz zonena. Rençber Azîz di çimu ra sefîl o, nêvîneno. Îşte Estemol de sono Nuri Osmanîye, kursê Qurane. Rozê ke rastê ewkî yeno, sefîlî yeno, komela sefîlî, yê kî tomir cinenê. O kî kuno ra yeno, tomir miseno, rozê herme de tomir sono kursê Qurane, sono Nuri Osmanîye, o waxt uza ra cênê erzenê tever, vanê odetê ma de ewk çin o, tomir çin o. Tomir cinetene çin a, ey ra dima kî bîyo sinatkaro de pîl. Ama se vajîme, yanî amrê xo tenê kilm mendo, eke kilm nêbîyêne tenêna sinate avê berdêne. Zaza Nuro, Nuri Ataş kî henî yo. Nuri Ataş vano, domonênîya xo de vano, mi îşte la girêdêne dar ra, hen tomir cinetêne, veng vetêne. Na serrune, hata serrune peyeno îşte tomir cineto, îşte veyve meyve kerdo eve tomir. Sarê Beyhan herhalde, sarê Beyhan, ey ra vano zindiq, vano îşte, rae ra vejîyo, vano îşte, jêde ci rê rindî nêkerda, aye vajîme. Sinatkarê ma têde nîyarê. Ama mileto ke sinatkarê xo çin ê, mileto ke sinatkarê xo rê wayîr nêvejîno, mileto ke zonaxê xo rê wayîr nêvejîno, o milet peynîye de binê lingu de sono, çarê xo çin o. Qe xeleşîya xo çin a. Milet ve sinatkarê xo, milet ve roştberê xo, milet ve zonaxê xo milet o. Ama yê ma îşte raştî nîya, yê ma îşte eve zuru sarê ma îdare kenê sonê, ama na kî nîya nêmanena. Na milet yeno têlewe, na milet peynîye de pers keno, yanî hata nika xêrê to, xêrê sima ma rê çik bî ke sima honde ma nîya nîya îşte binê lingu de verdayîme. Pers kenê, pers nêkenê. Eke pers nêkenê xora, meke binê lingu de şîne, ma ti se kote ra dima. Xoca Ercîye, ma şîyê welatê, mesela ma Palo, Dêrsim de, watono Hanî, îtya uca gêrey, hem wisar hem payîzî şar pers keno, vonê şima kotî erê. Ama ma zî ti dî kotî rîyer, barê ma binê zî çot o, ma kenî raşt hona ben çot, ma kenî raşt hona ben çot. Ma se kir, çî ma çin, mîrasê ma çin o. Ez ka xeberêkî bidê, inka mîkrofonê xo mi gurete, Ko Berz mi rê telefon kerd. Ko Berz, ti zanê, amebi, seba îtya tey tedavîyê xo bî, qey nêbî, 18ê ina mangirî gereka bişîro Swêd. Eka mi rê telefon kerd, mi mîkrofonê xo o semed gureto, vonê ma cîr cîro, mi bîletê xo îptal kerdo, ez yeno şoy Gaxan, ez hes keno yo binê qise bikir, di şîronê xo vacê, mi va ti şeref danî, şoy Gaxan. Ew zî yeno, ez ka ra vacêrê. Rind keno, rind keno. Çi heyf o, wextê xo de ez şiya mi zîyaret kerd yî, hema net nêkerd mi nameyê yî inê bîletê çin, ama eya şo, ez embazêk ma guştarê kenê, şima kom eşkê madî manevî paşt bidê, ma beşkî ina şowa tarîxî hem vîdeo bigîrê qeyd kî. Yanî vîdeocî ey profesyonel yenê, ez perseya 2000 TL pere wazeno. Fotoğrafçı yeno 1500 wazeno. Şar ma bimbarek ke berxudar bi, teyînî ardim kerd. Bîletî zî ma çî kerd. Embazêk tiya Antalya ra ço esto, ini vîdeo guştarî keno. Yo binê dest bêrzên ma. Mi dest ereba çin a, ez pê otobus şen, itya şen, îca wext lez vîyeren, rojî kirî. Yo binê paşt bidê nî gure. Embazê ke paşt dey zî estî, berxudar bê. Va Murat Aran o tiya, Murat Aran, yo binê paşt bidê Gaxon binê dila. Hadi, naz mi tu ra şen, naz tu mi ra yeno, ti von, ma cîr keşka tu von ti Zaza nêbîn. Ew zî ma jî madem ti ên von, tamam, nas tu mi şen, ez zona tu eyarî ken, hadê nas mi tu. Sibay Gaxon bibîn. Pîrû roşnaberê ma yê gird yenî şoy Gaxon. Bo Husên Duman emrî yi zonê Zazakî ser şoy. Çi weş iz qise kerd. Kitabî nuştî. Abo Yunus Çîçek, Çîfçî Xoca ha tîyatro gurîyên, hot heb mehlimî. Çolîg id emrî yin ma vaj eğitim o tîyatro da şiw. Koyo Berz xwu ponc şeş heb kitab edebîyat Zazon ser nuştî, 20 heb iz repertuar yi di estî, ev vinetê. Yanî pêro însonê zaf erciyey, qedirgiran ê. Yanî hes kên, ez ine ra vacê, embazê ke sêr kenê. Gaxonê ma wa Antalya reya verîn şero serê ki şina sere. Serî se garantîyê dona, çunkî mi çî esas xal kerdî. Wa tarîxi, tarîx. Wa tarîxi, wa 500 merdim bi, wa 1000 merdim bi. Zaten mi salona gird nêtepişta. Ama tarîx xwu ma binus, ma Akdeniz ra binus, ma Dêrsim diz binus, ma Çolîg diz binus, ma Xarpêt diz binus, ma Sîwerek diz binus, ma Diyarbekir diz binus, ma hey kom ca, ma Ewropa ise ma ija binus. Ço tarîxê ço vera çoy ninuseno. Ço nîyeno vera merdim tarîxê çî eslî ninuseno. Ey ki meraq kên, semêd xwu mîsyonerî kên, ey belkî tey çî nusênê. Ama tarîxê xwu, kilamê xwu, şîrê xwu, vatê xwu ma gerek vazê. Xoca, qisur mance yo binê, Ko Berz iz telefon kerd, binê heyecanê mi guret. Ez qîmet û qeder dona, vêr ra zî dona Ko Berz. Ama siftê tî tu kotî program ti vatî tey nat weta itya ija boqanî kenê, qal kenê, kuçonê tengon de pis pis kenê. Ya eyb ê, eyb, eyb ya, eyb. Ey ki him kuço teng de pis pis kenê, vanê pêde. Ey ki zî ona eşkera vanê tengî. Wirdîn pîya zî raşt nêvîneno ez. Ey eşkera qise kenê, ey zî rind nêkenê. Îson qîmet mordemê henî nêdano ama rasta xo kî nawa, nika nê mordemê cahîlî yê ya. Yanî nika nîya vaze ya, to rê çi ke kam kamî de qesey keno, kam se keno. Yanî na selahîyet, na yetkî kam do to ki ti nata bota vana îşte ney de qesey meke, ney de meso, ney de romenîse, ya ti kam a ya? Ti kam a? Haq, na haq kam da to? Ayv o ya, na dewir de na qese. Hen zonena ewk aşîra Dêrsimî ya ya, hen nêbeno ke. Hen nêbeno, ayv o yanî. Nika nîya vajîme, yanî fikrê mi werte der o, qesê mi werte der o. Nika qesê xo eşkera van, nika menkîya to a çin o ke. Ha, mi ke jû rê neqîye kerda, mi ke jû rê qeso xiravin vato, tamam, ey vaze, ez cewab bidîne. Ya ama kitab nêwanena, îşte nata bota qesey kena, ayv o ya. Belê. Nika na Mehmet Ali Şenal Xoca pers esto, Xoca. Qalê xo vîra meke, von na şewê Gaxan roşan ha komcê Antalya de. Xoca, Hacı Bektaş Veli Kültür Merkezi Antalya Başkanlığı'nda konferans salonundadır. Anika cey adres Cem Evi. Hacı Bektaş Veli. Mehmet Ali bira nika kotî yo ke? Nêzona. Nê, ez zona ke belkî şîyo Antalya, nêzona. Beno ku amo, bêro se zaf şeref dano, yanî zaf rind o. Eger nizdî yo se wa bêro. Dostê embazê ma yê bira. Belê. Gune na Gaxan hardê Zazawu de roşen bo. Gune na Gaxan Zazay ke kotî yê uza roşen kerê. Komelu de, îşte qewawu de, çewu de, malu de, tagawu de, kot ke sarê Zazawu esto uza, a roze roşen kerê. Ama Zazay hawirê na mesela nîyê. Ya Zazay mileto sinatkar o, mileto zonaox o, mileto medenî yo. Ama çiwa o ke sar Barbarî ame zor kerdo, zor kerdo, odet û usilê xo tayê ca xo vîra kerdo, dismenîya çond serrûn a. Gune naye werte ra wedarîme, ser û sebebê xo ke çi wa, virende miletê ma eve roşenunê xo, eve rozunê bimbarekunê xo yeno têlewe. Nika na rozê bimbarek kam ê? Gaxan o. Rozê bimbarek rozê Xizirî yê. Yanî na rozê Xizirî kî eke ame sene çîyo çi wa bizonîme. Her kes naye be zonayena xo, eve çutir bîyo, roza bimbareke, milet rê xêra xo çi wa, aye gune bizonîme ke milet a roze roşen kero, pêro pîya ju odet ser o bêrê têlewe. Eke rozê bimbarekî milet çin ê, milet têlewe nîno, çutir bêro têlewe? Nika no mileta, no odet, yê odetê aşîrî nîyo ke, yê odetê miletî yo. O waxt kam ke zazakî qesey keno, na roze roşen kero. A roze her ca bêrê pêser, îşte kalkek kay bikerê, jûvîn de dora avê ke se kerdo, hem bikerê. Belê, Husên Xoca, mi fotoğrafê xo ardi ver, ez wazen newe ra vace. Mehmet Ali Şanan Xoca von ez a Alanya'da. Xoca, ti nizdî yê, abo ini programê ma o. Baki, Musa Baki yo, Yakup Koçar, Bingöl Tiyatro Grubu, itya zî abo Fahri Ergun Xoca, Hüseyin Duman Xoca, Mahmut Ataş Xoca, Macir Cîran. Macir Cîran iz, ez kilaman şima zonê nusen, belkî şima mi sê programcî vînenê, ez qicê xo ra zî sahne zî geno. Ê zî di kilaman yo şîrê xo biwonir program de. Hanî wext id spîger o, mêman, wehêrê kîyî, wehêr kîyî zî Macir Cîran o. Çi partî yo, çi dezge o, çi, ma vacî derneg o, endustrî maalesef çin a yanî. Keşka bibîn, çin ê. Ez bi xo keno, tey embazê mi venda, tey embazê çî perê zî şawitê. Çî perê zî mi zî estê, tamam nêb ez keno tamam. Sero, o qid ma ê dom kên xoca o ercîyayê. Înşallah eg ez bêşk ereba kîra bik, ereba çin a, ez yena Alanya, cenab tu zî vînina. Înşallah, telefon tu mi de esto. Ez biyerî ca se ez Fahri Pamukçu Xoce zî ziyaret kena. Ma şima înşallah bileton zî on, sobna zî şima, dumarê şima komê estê, eyno ra vacên, 25 ina mang id, cem şond yanî, nîm roja pê. Cem şond saet 4 id. Saet 4 de programa dest pê ken, hetonî saet 7. Saet 7:30 ra pê, ew rozi 8 ra hetonî şo 2 cem esto. Uca de cem esto. Ew semede programê ma 7:30 id, 7 id qedîyeno. Yanî 3 saet programê ma esto. Kadroyê ma zî xeylek ê. Belê, Husên Xoca ercîyayê, ti hes kenê, vatonê xo ma biyaro pîyeser, programa bi saet û nîyem, rind programî vîyert. Yo biney ew ti dî vengê tipî amênî ya, ma vonê zimên, ma hêtî ma von, ma vonê derê zima, vengê zima, vengê şen û yen, von zimen o, veng zimen. Xeyrê ey rind program. Eko ya. Gaxan serre serra newîya, verra na odet, odetê Zazaon û Zazay na roze bimbarek zonenê. Roza pîla bimbareke Gaxan o. Serra newîye sarê Zazao de haştîye, birayîye, zerre weşîye biyaro. Çimê keşî ra û welaw ra meverdo, sewa sima xêre bo. Xoca, ti meşo wa vengê mi mezimo. Mi yo marş nuştibê, ti ewro pê hesîye nehesîye, ze marşê ez biwonirê, ma programê xo biqedinê. Beno? Beno, beno. Jo marş mi Mi sifteyê çond aşm vercê nuştbî ama mi ewro kerd tamam. Înşallah mecal bib, watonog ma madiyet sıkıntı berz bise, ez ê marşê qeyd kena, klîb yê virazina. Marşê Zazakî. Kewta dim reçê kalkanê xo, hendê ser derzên îmkanê xo. Kewta dim reçê kalkanê xo, hendê ser derzên îmkanê xo. Natta gêrena, wetta gêrena, diyar dûmarê xo persena, şarê xo, miletê xo, tarîxê xo. Çi kitab verîn ona bî, telefon lerza şî. Kitabê didinî zî mi binê vengo tîz dest kerd pê. Kitabê didinî zî ona ya. Dêlim ra gena nata yena, Zagros ra gena nata yena. Dêlim ra gena nata yena, Zagros ra gena nata yena. Şepê Zazan her ca vînîna, her ca vînîna. Şarê xo, miletê xo, tarîxê xo. Ey hîrîn zî ona ya, belkî vatê tu ser bibo. Çunkî çîyê marş muhîm ê, marş yew bine gereka temas xo. Marş de qese muhîm o, muzîk daha muhîm o. Tabii, tabii. Muzîk tenena muhîm o. Muzîk ve qese têverver de ke şêro tenena rind o. Beno, o gure mi o aranje ma kenê. Inka ina ama ti dî newe, wazena xeberê bidirê. Kita hîrîn zî xoca ona ya, sera şî, ha. Wertê di ro de cey xo gina. Wertê di ro de cey xo gina. Yani ro bizde, biz çeme ro diyoruz değil mi hoca? O yüzden hani çem de deniliyor da. Yanlış demiyorum. Büyük, büyük su ro, ırmak yani. Irmak. Irmağın, ama o zaman ırmağın bir küçüğü çem, ondan küçüğü dere. Mesela ma Dîcle û Firat ra eşkên vajê ro da, nê? Ro tabii. Ewkî pîl yê, awe pîl yê, awe pîl ro. Yani nehir. Mi tiya vato wertê di ro de cay xo gina, Dîcle û Firat di cay xo gina. Welat Zazana, ziwan Zazakî, rengê ma wa, xelatê ma wa, nesnamê ma wa. Velhasil, böyle, şiir gibi okumadım. Bunun müziği böyle ama bu müzik tabii ki aranje olduğu zaman, wextona aranje bi xoca, çi stüdyo de zî wen, çi beş kiro mesela çond vengî çênonî zî miyon ko, sey koro, rind yo parçe ci ra vijîna ez emîn a. Kural şudur. Müziği yaparsın, toplum beğenirse güzel müziktir, beğenmezse değildir. Kural bu. Tamam? Kesinlikle. Şimdi evet, marş, Zaza toplumunun bir marşa, bir oyun havasına kesinlikle ihtiyacı vardır, ortaklaştırıcı. Ama bunu tabii, bunun kuralı da budur. Yani kelime de öyledir. Bir kelime türetirsin, toplum bunu kabul ederse kelime kullanılır. Etmezse bırakırsın. Yani aynen öyledir. Kuralı bilelim. Her türlü çalışma değerlidir. Qîmetin, yani ercayî yo. Qîmetê de ercayî ama milet ke ci ra has nêkerd, keş dest ra toa nîno. Pêrê çi o, her gure o qide. Siyaset de zî o qide o. Çi normal, hanê ma vajî, jo bîna de niseno ro, cîrantîyê xo de zî merdim hol bo, se şarê çi ra, cîranê to zî to ra benê rind. Yanî, heqeten her çî gere sifte nika, hanî veravêr xo bibo. Yanî nika no ewk nîyo, nika îson yeno sono, yanî fert, mordem yeno sono, îson yeno sono, milet hurêndîya xo der o, milet nêsono. Milet giran giran asîmîle beno, vurîno. Yanî ma xismeta xo nêkeme, yê karê ma nîyo no. Karo ke ma dima fetelîme, karê miletê ma o, karê zonê ma o, karê zagonê ma o, karê tarîxê ma o, karê coğrafya ma o. O rîwal ra gune sarê ma ve ma pîya şîme. Eke sarê ma ve roştberê xo pîya nêşî, roştber se keno bikero, toa nêbeno. Dest de qe toa nîno. Na rîwal ra sinate ke viraşte, sinate, yanî sinate kar gure her kes qîymetin o. Eke karê kerd, sarê ma ney ra çi xêr vîneno, ney ra has keno, has nêkeno, gune aye de nîyadîme. Rast e. Belê, xoca, berxudar bi, mi fom kerdê, gereka çi karê gurê yo bînon, roşnaberê ma karê gurê yo bînon çî bikirê, loma bikirê, hanî eleştirî bikê, yapıcı, hani daha iyi olması için. Bana göre mesela hani açıktan eleştiri yapan insan her zaman dosttur. Eğer kırıcı, hani öteki değilse. Ju zonaxê Ewropa vato ke aqil ve aqil bereqîno. Aqil ve aqil bereqîno. Eke aqil aqilê bîn ser o nêgureyeno, aqil nêbereqîno. No, naye gune bizonîme. Yanî eleştirî zubîna çî yo, krîtîk zubîna çî yo, qarte-qurte zubîna çî yo. Yanî dedikodu de, qarte-qurte de xêrê çin a, xêrê nîna. Hama nika miletê ma naye miso. Yanî vazê ke dismenîya mezhebî fîsta werte, dismenîya aşîrûnî fîsta werte. Ya kitabê Koyê Berz Begê Dimilîyan estê, esto. Ey rê biwanê nîyade hala se bîyo ya. Hala se bî. Bîla sewet milet jûvîn de çutir dismenîye kerda. Yanî miletê ma misawo karo nîyane. Ama roştberê ma gune naye ca verdê. Eke ca nêverdanê mestê milet naye pers keno. Milet ke pers nêkero, meke o milet binê lingû de şêro. Demek ke o mileto ke haqa xo dima nêfetelîno, kar gurê xo dima nêfetelîno, raştîye, xeletîye pers nêkeno, meke binê lingû de şêro, xora xêrê kesî ey nêreseno. Kes besenêkeno ey bixelesno. Milet ancax eve xismeta xo, eve zonayena xo raye ra şî, haqa xo dima fetelîya, pers kerd, xeletîya xo kerde raste, u waxt urzeno pay. Ama ez hen îman kon ke miletê Zaza urzeno pay. Nîya nêmaneno, binê lingû de nêmaneno. Yanî senikit nîyo, hama hama 7-8 mîlyon nufisa xo esta. 7-8 mîlyon yew ay kî ma tam kî nêzoneme. Yanî Ewropa de çond mordemê ma estê, Tirkîya de çond mordemê ma estê. Ma îşte vame Diyarbakır, vame Xarpêt, vame Bingöl, vame Muş, vame Dersim, vame Erzingan, vame Erzurum, Sivas. Ama Estemol de eke çin o 3-4 mîlyon Zazay estê yanî. Yanî ez nîya se van, van ke Zazay namê xo ra tersonik î. Yanî ju Zaza, yanî ju Zaza karker ya kî dewiz, ya kî ju kar dîyo îşte mamur karker, ju kitabê Zazakî nêceno, çê xo nêbeno. Terseno. Kurs kenara, kursê Zazakî kenara, îşte qe toa nêwazena ci ra, domonunê xo biyarê naza wendene de vana kes nîyano. Nîye ça? Vano ke nîye ajanîye, nîye ma îşte haqa ma de ewk kenê, gerre kenê, domonê ma kar gure nêvînenê. Hama tersenê. Tersenê tabî. Hama karo ke îşte aslê xo de çin o, ey dima vozenê. Ey dima vozenê nika. Vaze ke yanî ya ülkücü nîye, Zazay ülkücü nîye, ülkücüyen ser o nêmirenê? Ya kî Îslamîyet ser o nêmirenê? Ya kî zubîna zubîna çîyo ser o nêmirenê? Çond cend ma na rawu ra şî. Ma vame ke yaw sarî memire êndî. Mileto sinatkar o, mileto zonax o, rawurzê zon û zagonê xo rê wayîr vejî, keş de pêro mede. Hama sima miletîye, zonê xo, zagonê xo ser o bigurê, pay ra vindê, jüvîn nas kerê. Ama a nîya, yanî, milet ma ki nîya va ki milet, ya çi Zazay, Zazay mazay çin ê, çi Zazay? Aslê xo nêzoneno, yanî fikrê xo uwo. Na rîwal ra aslê xo ra tersenê, to ra vajî. Belê. Dûrî vindê, wazenê ke dûrî vindê. Ama giran giran, tabî yenê ra xo, êndî hurdî hurdî îşte, vengê ma tenena jû cawo de heşneno, jû keş hesneno. Înşallah tenena beno rind. Beno rind yanî. Înşallah. Xoco Ercîye, bimbarek bi, zaf berxudarê xo wazeno. Ez hes kena yo kilama dengbêj tu vatîye, dengbêj gereka uzun hawa. Awuz lazim a, binê fekî merkez Zaza ra nizdî ey yo dengbêjî esta, ey neşir bikir, ma programê xo ewro biqeyn. Beno bira, çitur ki wazena hen bes ke. Ma gaxon, sabay zî program mi est, sabay ma siyasetê Zazon qise kenî, tor Ali Haydar Çetin, Çetin Çatakçı. Çatakçı. Înşallah, yo qisa wa çinê, o sabay ma tor ey ya siyasetê Zazon binê qise ken. Pêder pê ma ona qise kenî yên, ez hes ken, hema sobna însanê ma estê se, Bünyamin Yıldız. Çi cira? Bünyamin Yıldız emekli öğretmen, ha? Evet, Bünyamin Yıldız tarîx ser qise keno, mi vercê vatên qey Zazakî nîzano, mi yo re program qise ken, o xo qise keno, weş zonê ma zî qise keno. Yanî ez programê xo de esas binê Zazakî geno ser. Ma o dewa xo de weşîya xo rameno, zimiston ki yeno Îzmîr, o zonê ma zoneno. Ha, mi vercê vatê nîzono yanî. Mi yarê di yo programê xo esto, weş qise keno yanî. Yanî zoneno ama sarê Erzurum Zazayên qewul nêkenê. Vanê ma Elewî me, Elewî. Ma Zazay nîme, ma Elewî me. Ti telefonê ey tu de esto, ti eşkên mi rê WhatsApp biroşe? Bünyamin abi. Çin o, çin o. Çin o, ha? Telefonê ey mi çin o. Tamam. Ez vînen. Ti zonê, ez biwaz çi biwaz e keno, ez vînen înşallah. Xoca, vatê to esto sobna? Sewa to xêr bo, ne? Şa to xêr bo, ma na kilam da şoy embazan pîro. Ez yew qij qijkek ya dayê, wela ya sê siway wiriştê mi çîyê xwu girêtîyo, ez şîn pê do pê malyo, vêr malyo, bin diwaryo, vêr guelkuno. Ez bizyemo ya, ez gamim ya, ez şûnêm ya, ez şîne sîyon belo, sîyon belo, lê ziyaro derê gemê derê malo. Wellay mi cay niverdayno, ez tira girên warê ziyaro, warê ziyaro, merga qumî şino, mergê hindîyo warê mazrî. Ez homa de serrîya mi çê xwu ke xwu dest o ez gêrano. Ez şîn malî şîn diwarî hey waxt dayê, feqîrê ma guretî mi nizonay çi hal ma yo dayê. Ax lê dayê, lê dayê, lê dayê, lê dayê, feqîrê ma guretî ma feqîrîm dayê rebenê. Ela wilay sêr siway mi wirajnay we vatîya şev bizî honî kuçê meyma şar kê tu war heton deşta pîl jî tu humay kotê. Ez wiriştîya mi çim xwu bilay mi çontê xwu guretîya ke çontê mi diz yo tuay çînem ya tu ra konîno pîyon zî. Ay riz mi şikir kerd ya mi ver xwu dayn ay kayim gurîzo deşta pîlo qilmelîyo çalê qilseyno. Lê waro ziyaro ser wareyo may zerrûna zaf giray şunetê kerdo zaf feqirê ûnto dayê. Ombaz mi pîyer şîn mektebûno çonte xwu girêtîye, kîtab xwu girêtîye, qelemê xwu girêtîye, yazî niştîye. Êlay wilay mi çê xwu girêtîye, zelê mi çinê mi sê zel cenayna zerrûna. Poç mi diratê bîyo, şapik mi çinîyê bîyo. Çakêt mi lêbî lêv dayê, rebenê ez feqîr bîya dayê, evo mi dî wilay hêna ez mebîn. Ayî go vat bisilmûno winye wu vînye qijgî vîno dayê. Dayê, dayê, evo mi feqîrî onto wa hêna çinîyev dayê. Mi va eda şina welat xerîb o dayê, dayê mi va mêşe wila ez hêna tu nivînena. Mi ca meverd ez niweş a, ez bêkes a, ez feqîr a dayê. Bay tu seqet o nişken şemano diwarîd. Mi va dayê aya go mi zerrûna ûnta ez nişkena vindir dayê. Ez gêren sarê xwu bigiro şirî memleketo durîyo ez ya bîro hêna ya mêrîyo. Mi va ez şina mana feqîrê ra xelisnena mengdar ra ez şîya welat Almanya yo. Mi va ez beno qezenc keno dayê rebenê. Dayê mi feqîr a mi va mecirîyo çime virazena cilo yay kena newe. Ez cilo yay kena newe wa feqîra ra bixelisyo dayê mi niweş a dayê. Wila heto ez gêraya zerrû ra mi yo îştîyo mi pere qezenc kirdo ez resaya dayê xwu yo. Dayê mi niweş koto dayê, dayê mi dayê xwu nidî dayê, dayê. Ela wilay dayê mi merd şî ez huma hacir cilon gela huma cir haç wade yay virazena. Ez nişkena dayê heq ömür helalik wilay. Ez nişkaya dayê heq ömür helalik, xalay ti mir helalik dayê. Allah cay tu cenetî ko dayê, cay tu hîra kir dayê. Wilay ayak tu dîyo, çay nidîyo, çay nidîyo dayê. Ayak tu dîyo dayê, çay nidîyo, feqîr hal ma, feqîr onur. Can, can, ene yo ambazo karker, feqîrê de bû pîl, şû Ewropa anke û birêmene cuyen. Ene tabî kî sê dengbêjî weş teçî vat, heqeten ez muhîm. Sego tu sifte ra va kilamê ma weş, îtîqatê ma, heqeten kultur ma zaf kuek o, bes ma zaf zulm ma bû, ma tim çêgî zerrê ma pê xemîn a, pê deje ya. Ma çi feqîrî bena, çi zulm bena, ma eyn ser vonê. Iniz kultur ma û ini bû barê ma, ma sekir. Hoca berxudarê xwu wazen, reyna zî şoy to weş bo, Heq razî bo, Xizir razî bo, Humay razî bo. Sewatêk wes o, serra newîye xêr bo. Serra newî xêr bo. Gaxon bimbarek bo. Gaxon.